Коронавирусӕй вакцинаци дарддӕр цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Йӕ сӕйраг нысан адӕймагӕн йӕ иммунитет фӕхъӕддыхдӕр кӕнын. Нӕ республикӕйы ныридӕгӕн ис 500 дозӕйы бӕрц вакцинӕ. Пайда дзы кӕнынц куыд Дзӕуджыхъӕуы, афтӕ районты дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Коронавирусы ныхмӕ прививкӕ кӕныны пункт фӕзындзӕн Горӕтгӕрон районы сӕйраг рынчындоны. Ныртӕккӕ ам цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Дзӕбӕхгӕнӕндон ифтонг кӕнынц хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй, сӕйрагдӕр та уазалгӕнӕнтӕй. Вакцинӕ дарын хъӕуы 18 градусы онг уазал кӕм у, ахӕм ран. Горӕтгӕрон районы цӕрджытӕ цӕттӕ сты, фӕнды сӕ, цӕмӕй сын скӕной уыцы вакцинӕ, цӕмӕй сӕхи бахъахъхъӕной. Ӕмӕ мах цӕттӕ стӕм, цӕмӕй вакцинӕ махмӕ куы ӕрбахӕццӕ адӕмӕн уыцы куыст бакӕнын. Ӕмӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй адӕм сӕхи цӕттӕ кӕной уыцы вакцинӕмӕ. Уый уыдзӕни ӕппӕт адӕмӕн ӕххуыс, ӕндӕр ацы низы ныхмӕ тох кӕнын хъӕудзӕни бӕрӕг нӕу цас рӕстӕг. Прививкӕ скӕныны размӕ лӕмбынӕг медицинон ӕркаст. Уый фӕстӕ пациенты базонгӕ кӕнынц сӕрмагонд сыфимӕ. Нысангонд дзы цӕуы гам ковид-вак кӕнӕ спутник V-йы тыххӕй бӕлвырд хъусынгӕнинаг. Будут оповещены заранее. Раздӕр уал фехъусын кӕндзыстӕм вакцинаци цы бон ӕмӕ цавӕр рӕстӕгыл цӕудзӕн, уый. Уымӕн ӕмӕ хос дарын хъӕуы сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ уазал бынаты. Куы йӕ ӕртӕфсын кӕнай, уӕд дзы хъӕуы ӕнӕмӕнг спайда кӕнын. Прививкӕ кӕмӕн скӕнынц, уымӕ ма дохтыр сахатырдӕджы бӕрц йӕ цӕст фӕдары. Вакцинӕ фыццаг араздзысты медицинон, социалон ӕмӕ ахуырады къабазы кусджытӕн. Цӕрджытӕ 18 азӕй къаддӕр ӕмӕ 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн вакцинӕ нырма нӕ кӕндзысты. Уыимӕ ма ӕппыныдзух низджын чи у, уыдоныл дӕр ӕй нӕ фӕлварынц. Если человек Вакцинацийы дыккаг дозӕ скӕнын хъӕуы дыууын иу боны фӕстӕ. Хорзырдӕм иммунитетыл ӕрмӕстдӕр уӕд сахаддзӕн. Тӕссагӕй дзы ницы ис, уымӕн ӕмӕ алы адӕймаджы ӕнӕниздзинады ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ дохтыртӕ бӕрӕг кӕндзысты сӕрмагондӕй ӕмӕ лӕмбынӕгӕй. Горӕтгӕрон районы ныртӕккӕ вакцинацийы райдианмӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдон бирӕ сты. Се хсӕн, йӕ бинонтӕн, йӕ хистӕртӕн фӕрынчынӕй чи тӕрсы, уыдон. Фӕлӕ ис дызӕрдыг чи кӕны, ахӕмтӕ дӕр. Мӕхуӕдӕг бацадтӕн уотинезӕй, хӕдзари фӕххустӕн, фӕллечиться кодтон ма уой фӕсте мӕмӕ уотӕ кӕсуй ма нӕбал гъӕуй прививкӕ кӕнун. Тӕрсгӕ кӕнун уой фӕсте чи уодзӕй, уотӕ прививки фӕсте уомӕй. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй коронавирусы низ ма руадзыны тыххӕй фыццаджыдӕр прививкӕтӕ хъуамӕ скӕной, бирӕ адӕмы хсӕн чи вӕййы ӕрвылбон, уыдон. Йӕ нысан раздӕрау ахсджиаг ӕмӕ ахадгӕ, адӕймагӕн йӕ иммунитет фӕфидар кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.